Хайа тоҕойум, уу, дьэ бу үчүгэйдэр таастары булбуккун дии. Биһиги маннык таастары ыламмыт, маннык күн уотугар көрөр этибит. Наһаа үчүгэй баҕайы буолааччы. Мэрэ эн эмиэ оннук көрөн көрөр ээ, хайдаҕый? Көр, ол курдары көр, ити. Үчүгэй баҕайы буолта. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутун историятын билиэхтээх, историятын билбэт киһи сайдыыта суох. Биһиги уһуйааммыт быйыл 100 сааһын туолар. Юбилейга анаан тэриллибит музейга сылдьан оҕону окко суулаан бочкаҕа тиэйэн иһэллэрин көрөн наһаа сөхтүм. Туллукчаан детсад сэрии кэмигэр хайдах үлэлээбитин сэрии сылларыгар сылдьыбыт оҕолор тустарынан билиэхпин наһаа баҕарбытым. Сэрии саҕана тулаайах көрүүтэ-истиитэ суох оҕолору таҥастара суоҕун иһин окко суулаан мас буочукаҕа уган Сунтаар детсадыгар киллэрэллэр эбит. Мин дьэ бэрт кыра эрдэхпиттэн аҥардас ийэҕэ иитиллибитим. Ийэм Анна Осиповна Петрова диэн эмээххин этэ бу баар. Бу ийэм буоллаҕына миигин олох кыра эрдэхпинэ балтараа саастаахпар аҕам өлөн хаалбыта. Ол кэннэ ол сэрии сыллара, ол иһин бурдук куоластаабытын иһин балтараа сылга лааҕырга ыытан тураллар. Бүлүү лааҕырыгар уонна онтон кэлин Кэппиндээйи лааҕырыгар көспүттэрэ. Онон дьэ ол ийэм онно барбытын кэннэ мин ыал устун сылдьыбытым. Онон ким сөбүлээбит ол тамайбыт, ол иитэ сылдьыбыта. Ордук бу Саввинов Өндүрэйдээх диэн ыалларга олорбуппун өйдүүбүн. Онтон дьэ олох ол сылдьаммын аччык дьыл, туох да аһылык суох. Онно мэлииһэ баар этэ Твияҕа кыраска. Ол мэлииһэҕэ мэлииһэттэн бурдук быылын кут куобах туйаҕынан хотон киллэрэннэр хааһылаан сиэтэллэрин өйдүүбүн. Уонна ынах ыылларыгар биирдэ далга киирэммин көрөн тураммын биир кэйии гынах кэлэн кэйээспитигэр куттанаммын оҕуруот аннынан түһэн биэрэн куоппутум. Дьэ оннук сырыттахпына бөҕө сатаан дьиэ суох диэннэр Үтүө санаалаах дьоннор бу Сунтаарга аһыллыбыт оҕо дьиэтигэр детсадка киллэрбиттэрэ. Бастакы нүөмэрдээх Туллукчаан, билиҥҥи Туллукчаан детсад. Ол Туллукчаан детсадка киирэммин аан бастаан дьэ бу үчүгэй аһылыктары сиэбиппин саныыбын. Ол курдук холобур мокоруон, уһун баҕайы мокоруону буһарбыттарын Үчүгэй баайдык маннык оборон сырдьыгынатан сии олорорбун саныыбын. Уонна оттон астара аччык сылдьар оҕоҕо барыта минньигэс буолар этэ. Уонна оттон үчүгэй баайы воспитателлэр үлэлииллэр этэ. Онно биир воспитателы миигин оһуобайа атаахтатар этэ. Ол бириэмэҕэ өссө Сэрии бириэмэтэ буолан байыаннай үөрэххэ эҥин үөрэнэллэр этэ, таһырдьа тахсаннар аалаах-эптээх эриилэһэ оонньоон, дэлби тыһытыйан киирэннэр, киирэллэрин өйдүүбүн. Уонна ол воспитателым миигин мэлдьи атаахтатан илдьэ сылдьар буолар этэ. Уонна өрүскэ киирэммит иһин дьэ борохуот кэлбитигэр онно сырытыннаралларын өйдүүбүн. Дьэ уонна үчүгэй өйдөбүллэр бааллара тонно элбэх сылдьаммын детсадка араас ырыа ыллыырга, үҥкүүлүүргэ, оҕон ааҕарга үөрэппиттэрэ. Онно мин ылынар эбиппин. Уонна ол ылынаммын дьэ ону толорор буолбутум. Уонна бу ийэм балтараа сыл буолан баран, оттон мин биир сыл курдук олорбутум быһыылаах, ол олордохпуна ийэм Кэппэҥнээйиттэн кэлэн иһэн, босхолонон кэлэн иһэн миигин илдьэ таххыбыта. Онно ол биир күнүнэн биэрэ оххубуттара, абыстаҥа таҥас биэрбиттэрэ, бачыыҥка, көстүүм. Онно оҕолорум бииргэ олорбут оҕолорум бака диэн быраһаайдаһа хаалбыттара ити билиҥҥи тайга маҕаһыын таһыгар дылы атаараннар сырсан кэлэн атаарбыттара уонна кэлээр диэбиттэрэ ону кэлиэм диибит. Дьэ ол курдук кэлиэҥ баара да ити бардахпыт дии. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Махтал. Олорон кэбистэ. Эн биһиги детсапытыгар сылдьыбыт түһүгүн дии. Ол туһунан кэпсиигин? Сөп. Мин эйииннээр көрөрдөхпүнэ детсадка сылдьыбытым, Туллуктааҥҥа. Ол саҕана первый нүөмэрдээх детсад диэ. Соҕотох детсад этэ Сунтаарга. Төрөппүттэрим эрдэ өлөннөр, детсадка киирбитим. Онно хоно сылдьарбыт. Детсадпыт һып-һылаас, ип-ичигэс, мип-минньигэс астаах, ып-ыраас таҥастаах этибит детсадка сылдьарбытыгар. Детсадка воспитателлар экскурсия диэн халбаһыы хобуота баар этэ Сунтаарга. Онно илдьэ сылдьааччылар. Уонна Малина лыыр сиргэ баран онно оонньооччубут, иһиэччибит ол малинаны хомуйа. Детсадка сылдьарбыттан өссө Кыайыы күнэ буолбутун өйдүүбүн. Бу Кыайыы күнүгэр үлэһиттэрбит бука бары үөрэн-көтөн, сорохтор ытаан, бары бииргэ аһаан, ыллаан атаарбыппыт. Саамай тугайдабыккын. Детсадка сылдьан дьуһуурунайдатар этилэр поварга ньээньэҕэ көмөлөһүннэрэн, онно сайын этэ. Элбэх баайы тэриэккэни тутан баран туохтан эрэ иҥнибитим дуу, хайдаҕа дуу, охтон түһэн тэриэккэбин барыта алдьатан кээспитим. Ол онно баспытаатал да ньээҥкэ да миигин олох мөхпөтөхтөрө, бэйэм да ытаабытым иһин буолуо буолла куттанан. Инньэ гынан баспытааталларым наһаа үчүгэйдэр эбит дии саныыбын. Детсадка ырыаҕа наһаа элбэхтик үөрэтэллэр эбит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, детдомҥа барбыппытыгар оҕо бөҕө биһигини наар концертаатар этилэр. Ырыа ыллыыбыт, хоһоон ааҕабыт. Детсадка сырыттахпына өссө биир ньиэмэс оҕото кэлбитэ. Болдаков Адольф диэн. Ол уол наар нууччалыы саҥарара. Онтон хас сыл сылдьыбытын өйдөөбөппүн. Сахатын, нууччатын тылы умнан кээспит, сахалыы эрэ саҥарар биһигини үтүктэн. Онтон диэн туохпутун, хааспытын, оскуолаҕа киирэр хааспытын туолан детдомҥа ыыппыттара. Тойбохой детдомугар 12 буолан барбыппыт. Атынан дириэктэр, детдом дириэктэрэ кэлэн илдьибитэ икки атына. Детдомҥа киирэн бараммын оскуоланы бүтэрэн учуутал үөрэҕэр барбытым. Отуттан тахса сыл учууталлаан бу пенсияҕа олоробун, 81 сааспар тиийдим. Кэпсээбитиҥ иһин махтал, доруобай буол. Эһиэхэ эмиэ махтал.